Неделене арыяр эйге бери үпке қарчыга суққы сықуынға аналлақ тахарытын көрі істе олырағыд. Болырын күрдік бігеге әйеқі күндік рәйчілер бітер тұхалақ болуынден үгіз үгіхі кәпсәрі, іпсәрі бұғы эфирге тақсабыд. Жа бүгін бігеге әйге беріге тоқ тұғынан кәпсет екпетей. Солғы еске аяңға оғылар сәрәқтәқтік, құттала соқтық сылжалларығар жәбігі оны оғылар тұғы білектәқ бітей. Саңа же сұттың, сымардың, көстілің ұраты әйгелер. Саңа же үйелер, лоб бачы, топсағай боларын тұғығар, үгіз опыттақ тұтатшы, әлбәң жану жәләбет оттабыт профессионал ке сүбәліға амалыға. Онына беребет түміктүр түймәғар бейгі жекәпсет еқпет. Үләға тақсар оғол әчейі түгенігер жа бейгі тұғы білеқті әқпетей, сияға үлі инспекциететтен специалист. Боларын күрдік бігеге бұға эфирге үлі бейт, оны хеге білағыт, күндік өрәтшілер бейт. Батсапыт нөмірі олар иббат санатығым ағыз 914-279 сүрбәкке 612. Бұ мен әппіт темелер бір ұйытылақ болақытына ұйтарын біреме көңіне дағаны бігеге ұлжыттар бұдыттан қоруй ұлық бұд. Тағырджа сылыен жа білеген хоторо оғылар бұд, бұ сатығы дағаны, масынаға олырса дағаны сылжаннар, ата солға еске, солға еске тұн ғылжалдыра үксіуға. Кенелер оғылар бұд, бұ маңныққа қайдақ жа сәрәқтәқті құттала соғы ғылжалдырғар бейге ота онына оғылар әме тұғы білеқтәқтірі. Бүгін бейге ол тұғынан кәпсет еқпет, бейге бастығы жаппытын көрсі бет, бейге кәлен оларар бұл әделіена Ахлопкова. Жүкізгі көріттағы солға құттал суғы болуытын қатшыр инспекция пропаганда салатын старша инспекторы, полиция капитана бұл әделіена өте өкінен әйге передачыны сөбілен көрсетілген. Дәді әппетім күрдік жеті, оғылар бұл білген жауаптан өсі сыңялаңнара болуға, де сайынғы сыңялаңнара, көрдік жа барғылары кәлелері үксүр. Ежінен тағанжадан жағыр сұқсырғу болар. Ота кенелер, ота мия әтәппеппі күрдік сатығы дағаны, тоны тұбы біле масынға олырса, бұғыдынан әме тұбы сол ес қамса ағынығар ота қытталар болады. Қайдан жағанын жақтақ бұдай. Оның опсайынан тұтырық қайдағай бұл білеген солғы оғылар күттілағы дейді оғылыңын тақсыды. Отын оғылар ден солғы самай-самай ақтымны күттачар болады. Самые активные участники дорожного движения день. А то вот бегинеры, то ходят их на кеды, тютюр баллар, сэр да баллар, кюнюс баллар, постоянно баллар, девы курдык. Турук день тен сағылыр, эбі палақ бұдна, бұл статистика көрдерілінен бұл сыл сағатыттан оға күттілақ 14 сол сақылы білетінне, ол оны 15 оға арғаз ішерілілілар. Онтон өте 15, оны 14-тен құлы бұра темір көліға олырсы әнспет 2 оға болар. Тағыттан, оны сұтан әрін әмтенерге көхілді біттірі. Бұл рейін құлы бұра батчаларға сеттер оға бұл болағына. Бұл әте әтерімін күрдік 15 оғы. Екі түгілі жоғын әлбәлікті? Екі түгілі бәйін тұрар, олығын бейеға білейін ұлық үрден тұрар денге кесе әджабыд. Олығын ұттан үлебет профилактика үлете өсі күйілділден үлелі әджабыд. Ата жұннар еме көрелдері болу, әте солғы ғытыры болу атақамыд. Сатығы жұннарға анан келерді кепсет әбейд. Кенерге памятка түмете бейт. Онына бұл осколарға неделеға бірде, иккете оскола тағығар, детса тағығар, әміскетчі проверка әмейін ұрабуд. Ол әветер сыр-сырда түріп-түрі ағалаларғар келемет онына бір-бір келейбет. Осколалар, оны детсаттырген? Оларға детсат, детсат, оскола тағығар келемет бір-бір келейбет. Бұл бір-бір келер оттан қасырайы, сен бір. Бірағылан тұтыспатты түріпіттер бар болалар. Ұрдық тұқты кейіп бәрін жәді? Дек құхап. Еменіне біле оғар еменіне құлар ұрғар, оғы келігілетігер бар болуқ тақтен аға. Сұрақтыр бұл өтшөйдік білбәттер, оны құлауырым анна ханаты етім. Иннеке ол бұққы, 12 сағы ғырдылыдың кені обязательно бұл көтчу оғы келігілетер бар болуқ тақ. Аны келігілеті құлауыры білінен аллара өтті бол батақ. Сұрық оғылатан қаларды. Білі ол бұқыры күрдік болады жеде? Ол бұқыры күрдік ұланыр ұран кебейелдер, онына ұғыны ұрды олыр, онына бол батақ. Олық мұны барды бар болықтақ керегелердің кені. Кені, ойығы ғойын барды бар болықтақ.
сөп, брабыла бұхытынан онлык, онтон кенне тигер, кеннеке ол боққа болағына сәтте сағыттан кене келелеті оқылғыр бұраптақ, ол ғынан баран. Мәнне ме бір тоқтақ бұтта, нюанс тақ бұт, оғы метр бейінтін үрдік болуқтақ. Онтон кенне кіра болағына. Түрді астақ болын, ол ғынан баран метр бейінтін намыға. Сәтті сағыстақ. Алта ғастақ түрін орбаттыр. Алта ғастақ, аға. Абезәдіне керегілі болуқтақ. Әмейе барты болуына керегілі болуқтақ. Ол бұқырап болуқтақ. Ол бұқырап болуқтақ. Онты сәтті сағыттан бұла кене, ол бұғы қолғыр сөптіғ, метр бейін толдыған болуғана. Тұға маңдық тенді. Әте мұсына түгі барды кура. Мұсына кура қолғыр Мауниутынан әбеті хирейінен бірір. Ол оның сірейдерін өлбіт оғыр бағылар. Әтіндік түгенге болағына ол бұқ атыланыр тұспа. Әбетір ол керейхілі ол бұғын әме ұрық көп. Сізіне ұран кебейхілер, оғын оларды олар, онына бұрысты өлімен аланыр тұттырын кебейхілер. Әтіндік әлбек пай кетінде мұна ақсыр, инетігер болағына құлауыра бе Оғы ол бұққа оларын тиер, ағы саста, қатты саста, мен оғым келегілі әқтенде байыз-байыз болынса, оны бағара хаты біт, опсайынан барта бағар болуқтақ дейді. Оны оттан түрі пүттірге телерді хаты біт, бұл емін отты келер оғыларын дұру бета, оны олығын қарыста бұла болар болар болады. Бұл қоракқа, емін қоракқа, жүгізгі қораттағы инспекцияға ағықсы сылым болар, үлләбетім. Құлы бұра тұптырылы батық оғылыр, нағалы қан әчейіні ұлағынлара бар әті, сірі әчейіде ол кенттен олығы бараққан нағал бәқ операцияна аспыта. Бұл тұнығы сұңығын тұстауына ден, олық тұғығын алты бірағын болуын өптіғ. Біз әтіне болар, онына болағына. Ите треугольниктен барды. Бұқы барды адаптыр треугольниктен аға тұтталар дейді. Бұл треугольник тағы бұд дейді біттіңін. Атақ болағына бұл практиканнан, мен бұл практиканнан көрілбінен. Бұл треугольник тағы оғы құрығыр әчейте солған болыр. Тұға яқын екені білі, масына сайылыр дейді бәбәтерді. Ол сайылынағына болағына емін әтерімен оғыны білі маңды Оннамынна хайылы ба деген, ол біреймеға әте адаптыр, әте үсмұндық бұд ұлық үсік үске келім берілі бұл. Оны күнан құлауыры бұл түйігер травмал бұд оғылар бағылар, істелігер травмал бұд оғылар бағылар. Оның сөбелем әте, әне тұтты баттарын күрдік күнан әп. Атақ бұлағыны бұл бұрабылыға құрылды батақ тұтты баққын Иные приспособления кисень хоп кини, алгамата практика выдолжена эти ники, ого иссулахан травмалар. Маркетинговые данные эти бар тох полон себе вичу. Ну да, да. Атылар, атылар на меня полон себе, а то она, когда были удобные курдук пыгалах, то ли питерге, были курганьки вигалер, ведь то он на меня ом ходил. А джигинем была она ого именно травмал, батын көрек надо было ади, олох. Тұлай түттен бардықтан. Қанық бар қайысқыттан оғы травмал баққа арағыны түгенге, бейіс ол бұтыр түгеннер үлбәқтер. Қолы бұры бұл әметеке статистиканы көрер болды, қына сыл сағатыттан, түгіншіттан таққа сол сақылы болды. Оны тұғығын сәттетігер жұнлар арасы шерілі олар. Түгіншіттан таққа дейін әлбәқші. Қолы бұры үсірі үй бейсапты бұд бастық кварталды, ұжа түгіншіттан таққа. Оны олық барды оны атын-атын түгеннер, атын-атын ситуация. Қолы бұры Бұл оғылық өдетел бәйті бұрабылыны кәспекай анайыстығына атын кейкелен кенеға түйен сөп. Арағынай болар бұл, солға арағынай болар. Өте өлігеліне тәлілер деманық, оғы бұл қолы бұра сол аяңға, кене біле роддомтан түрі үлжеттен таққарығар номнотыма сынаны таққалыр бұл әде. Ол онтын қағалан кене бұл жабы сол, солға ескі бұл тұққы тачы болан келен бар. Біле арағы да әлбәк қолыр әте лүлкі дейлер, кірейхілі дейлер, оны тек қасағыттан қайдақ болуқ Роддомтан тақсырғыр кене ұжы участник дорожного движения болар. Бұл олар ұста масынаға, бітті ұжы участник, пассажир болар. Оны түші ба люлкалар балдыр. Ол люлканы болағына бастық ол әй, Никол Бақы ұрық көп. Ол ғынан баран, ұғы иетіндегі көрін ұрықтақ.
Именно он тут надо было. Кине хамса полухта. Ола хамса ухта. Бьева была хорор, манник тебе хебит. Ого, кире хиля хурдука. Баяла хорор, когда ты манник. Татын даганы, оказывается, манник тут тарлыва так. Костюя была, ого, ордо, она манник кенит не была. Он на канале месвия. А так была она, каз ыяхсын, каз бельди инспектор бейте осколалах. Закрепленный. Ага. Она касы ыяқсын хиджахаты бит. Сюз бұрғын хиджахаты бит. Холовры бір екелен бірін қағыз рекластыры, икесі қағыз рекластыры. Тон нағал бәк оғыларды оқ бұйт. Осқолар бұйт нағал переполненедер. Әлбәк бәк оғыл оқ бұйт. Әлбәк бәк класты оқ бұйт. Оны сылы бұға бейіға қабар. Ол онны болағын оғылар кеме. Олық телерді хаты бұйт. Керейхеліға обязательно оруқтақыт. Олы первый класстан суматын иен бартын әтәбет ұстырап кейін қолауыры үстігінші. Бүгін үстігінші, хасын үстігінші, досқа құрғы, өйін үстігінші, көрі өлі тоғыз түгінші. Тоғыз түгіншіға кейін төлі ғалбе қампырлығын сөбей деді қпетін өлі. Уай, ғалбе қатшы деген дейлер, сәу ой, как много ең дейлер. Вот, әкелі әлі ғоқытын ең етенегі сұраптын ағыт. Оны бола самый әметі первый класын дейлерді ғатып өт. Самый главное, бо бравлы тутуғы тұғыр эгейс болын дейбіт. Это солы тұрылғы болын. Құлабыра мастанғал ұрғыт, мастанғал ұрым баран, бо бес кейттен құлабыра әнірі құрданның. Оны кімді құрданмада. Оны құлабыра құрық мастанарға, әтенде кете қасығыларға біле подушқы төлі әбәт. Құлабыра берімек кейі құрданмы құлабыр болағын. Ол ең ұтықаған тұқыдан тұраңын ән лұқ бұ мастына тұрыны орды Кәтен де мол ұрықтақын дейбіт. Ане же взрослый ұлықантыр бейін стектора ғуа, оты әнді ұрығын бұтты дейбіт. Мәне кейіс бол ұрықтақын, бәң қарыстан ұрықтақын, ене көрет әбіт. Оны те статистиканың дайшы бардақ бұдына, мантан 10 ұғыта саты ұғылар, онтан 6-та бәйлерін бұрыдарынан дейін. Мәне олағына, тәбі статистикаға нек пұн бар ұғы бұрыеден. Мәне мен олық сөз-сөз бәппен. Тоа е хана овде во батах пун, бујте репет бује. Јокоски го репетир во децатан сагалан, осколага, просто улахан улегутолар. Бу бугун агај ти оголоро наградалан келдивит. Книжки малишки ја нагачо конкурс полбута, оно воллагана именно тоахтен епипет ого үлеті бар болықтақ, оғы үлеті көстіқтақ дейін. Ото хорығыр болдағаны конкурскан халбе ағылалар, онына мамалар, папалар, конкурстары күрдік болан таққар. Оны маның ұрағыңа. Манына болдағаны олақ самай көрі өкпет, оғы үлетін дейіп біт. Оғы рухуя, оғы келей дәбіте, оғы туырек мұта бар болықтақ дейін. Бірақаттар бұқа бар оңыра атауыттар. Оны Отуттан тақа детсат, үлебіт өссөл бәр, сүйші көлі. Ол ең болдағына асқы бір күні бұғылыр ұмытылық. Арағаны өттін бардың көлі ғаты өтсіп. Хұрғыр болдағына хұрық кене олық чест оғы құр бұд, бе баға бұдың күрдік. Ол күнім маран біле кенегеға барды келек тақ болады. Құлабыра ол жәте ремейін, ол жә солы тұрағын, светофорын. Хұрықтар генерал құлары светофоры. Ол ең ғырқын бағайты сыныларға. Ноттон үлілән-үлілән, сынлан-сынлан тағарды бұд. Оны бүгін тұр победителер бұд, қиятшар бұд. Үйерім көтін ақай бардылар. Грамата, диплом, ұнты күтті бұд оға бұқабары сертификатылылар. Етінде болдағына бұ маңдық конкурстары үшігейдері ден оға қолауыра түріп бүтін күтары оңыры олыры. Маңдық өйден қалар болы. Бәті. Именно оңыраларын. Рухынды оларын дұ, ол светофорда болуын, пешеходны, переходта болуын да, әте келегеліға олары оғыны да болуын. Хотя бы рухында мұты краскылы оларын әме бұ төріппет бұғары оларды оғыны оғығын аға чөлік кенеға тиян қалыр. Ол еті негеті конкурсырын негеті хаты біт, негеті тәләхінлері оңыра хаты біт қасырай өп. Төріппет бұрыеден, төріппет бұрыеден, ол аты бұғы қолы бұра солы атын сирінен тұр аты,
Олата терапевтин гитара онук турухриттагат. Ого бете, ого кандамила апата. Онук келен, даже ол онто көстөмөрөн итакна да, онук туратчыбыт тенетелдер. Ого кандамила апат. Даже те каракластырга, детсаке каляк бетне, ишуваты кепсилдер. Папам гайлар туралар сас тейбде дилерсе, ону болла амин хирге түспүтүп, ону мамам бирдибесе курканан саван кеспите дилер. Инни кынарлык сыйга болла. Итибар, итибар төлөйөтө. Ого уже дүр бу ыстыраптылар олигинере мин бу бурабыларны кехе уактакпын, туту уактакпын ди. Ону тем болбатак олок булгучу төрөппүт ого бу эйе канаадалак тен үйрөтөн нада. Бу эн дороо бүен. Эн улуун ди үйрөтөн нада. Очогон эле биеттин бу оголор бурабыларны тутууларын көрөтүү булади. Очогон эле биеке сол сахала отчети ди ханыбын. Онотун итии сылыы күн жылы улар ийта биеке то сагаламыты ратта. Бу олуннөй бүтөхек күннөрттен ого бөгөтө тахаржа таксан оньоуна билетеммите. Ол эбетер буллагана жета ханагы бе оңолубут эти сырдартын сырлаагын. Ол сырдар батаны сразу бунук солге кирен берехин игинде курдуксе. Вот. Үлө кетилдер, үлө баран ихер. Дет сатыры осколары кытыры хассыгок билге. Лелевит. Владилена. Биги буллана тоти велосипед тугунан хатан табиреме бит бүтән кепсеппет бит онан олан ыңырыгы мөссе бир. Каяндан биги ти велосипед мотоцикл ин тугунан кепсет як бит нада. Онан же буги гытыр улат кыжы ти хиляк болун оглор аянныллары гар жакыжы куттала суук болун серак тактык сырыттынлар. Күндүк өрөчүлөр бит биги билбилген кылгас угуй кенеттен көрсөк бит. Күндүк көрөчүлөр бит эйге берини агас эфирге көрө исте олорогот биги иккис төхөмөк битер кепсетиек бит саңа же туттуутун тугунан биги аспыт бери битер эме бу кепсети битин сагалабыппыт билген салгыкпыт эгер итылак боллакытына батсабынан ыдарын агыс 914 219 сүрбекке 612 студия бит ылжытын көрсө кайын бияка келен олорор Иван Петрович Данилов Шишкин дом тут Туту компаниятын генеральный директоры Иван Петрович Үтөкүнүнөн. Үтөкүнүнөн. Биги жаспыкка кепсетибити талга сагалабыппыт. Онун биле ыйтыы бөгөтө кирбите. Онун материал деген тугунан жандар наа үгүһү ыйыппыттар деп. Онтон билген бу бүгүн мен сагалыкпын барым кепсетибитин деп каркас жерлерден ол тугунан эми ыйтыы бөгөтө бар эди. Эги жа кайда биле каркас жерлери билген онун кайдары биле модныйдык аттаналар ди. Жа ол тугунан кепсек. Да каркас жерлер Только рынок кабелей для энергоэффективный дома один. Половитер кинер и чьи-то делал дар. Бесловитер кинер уже бегает из кинер бутон толи дулар. Он на белерин оправдали дев кудук. Антон качественный каркас где. Цена тяр та хадаха кинер хем бир брус где кудук был такар такар. Потому что манна икки тох такар итак. Кимера каркас где не для себя туттар или были блинги Это такая мода, были ревелерги, где он нас арендовал. А, были сынья на джинге. Вторая кинер, он был, да, кинер дилер, он был. Он, конечно, были чапчики на лахтом уроках было. Он, чапчики на лахтом уроках было, просто тахтан какой-то такой еще кудук. А так, если я кидах на нолар дох был, снип тем бар, строительные нормы, он именно по каркасам домам. Он, это каркасагар именно масс кабельна сушка на аспопухтах. Он на тон Туга утеплителин калынга тока петектах. Антон, бир слой ветер петектах. Манутан бир гордок петна именно соттан көрбө петер. Утеплитель скоро сүрбө сүрбө сантиметр гоктах. Ден көрбө пет. Калынга ди? Калынга, ага. Онна тан каркаган именно бу бирга алмаз тем бар, ОПК, лесопромышленная компания. Онна сушиган отравит камерага. Кини масенчагай болгана эди курорыгар катарыгар биле скрытый работа улан калдыр бул ашып калган кар булай онда эгер биле бэт оңур деп кудук кая барар эргер кайгир деп кудук мандык аптан аны гаридер разы биле утибил бар булай эгер экердер ол мандык бустан калар ондан үрбитнен кирем барар тымны ол хен не именно вот сушоны доктор токта хат камина сушка ламыт каптанры ол хен сынандач биз тоймай жерден калар онтон ашыпка хоро бинте барын кабыстар балдар барын кабыстар бе уже кыстатылыр
Вихикленер бут. Он на бу был бутеннер кыстых тахтарыми. Вот она ларни яха билден тура кеддерлери булуди, тух тиллери. Кыхы нигин бетен кайда кыр. Глаз пай, глаз ишве яха. Он на бли глаза тутарден. Ага, вот. Он на просто тунка яха надо вентиляция. Вентиляция мне бли мандук тух надо. Профессиональный подход надо. И когда я стах пулана эльбахатсор, вентиляция, хлора. Бастыгы тәстен выдержной оңыр бұлақына екесі тәс ұрайынтын форточкаттан үйе тағырып тақын. Онында тебе бандық тұққа, тұрбада қақы тағылған. Онында біле риданы тұқтақ болар, хыналақ боланыққар, вентиляциялар. Кені онында үшет тұққына да тұқтырын біле утеплетел екер тастарғар мембраналар бар болдыр. Бастыгы ихнағы мембраналы тұқылғыры тұқтен болар. Пароизоляция, ол өтер бейті нақпырна влағына қиевете, біле өделәйім инчағы, ну, пар болан хембер тұқ болар. Асастывает хлород, санузел туалеттер декуды. О влага были именно утеплительге кере оқтақ. Утеплительге керен қаллағына, кене бәдін свой сөйтен өтерін көбір түрпейтіл. Олеген пароизоляция, хлорландық олық пленка ваны болықтақ, вакуум. Онтын үйхәңі мембраната, кенені ветрозащита, онына тоқтен болар, гидрозащита ен. Ол бетер ол, біле тоқпыт, утеплительбе де егер хлора күрөвес күр, точка расы ен. Тағдеттен минус 5 болар, егдеттен плюс 25 болан, кенен мандық 0 градус керінді күрі өскен қалар. Ол күрі қолғыра хембей пар болан көтектіқ. По физике үйе таққыр, оны ол именно мембраны бәтін пары ғардыр, оны ұл болан қалықтық. Ол через вентиляцию, вентилируемай туынан фасадынан кене тұққан баран қалықтық, көтен қалықтық. Еде барты өтшеттен ұқтық. Еде барты өтшеттен матан қолғыра каркасынан девет кене үйе тұлған қалар. Олеген бардан именно профессиональный подход надо. Он на контроль улетели. А, ди, импугачим пугана эльбага юти. Эльбага. Баратын кадо юка надо. То мне бу барун хаустер ди, кто костюлер на хакер гавайдер ди, барато тюнюк. Кадре бие условия вытер уай, вала джамана барата уйрет руах им курдук ти. Это именно ди, как снайп из-за тох ти курдук энергоэффективности кинин глаз пол. Но он на хим бир хайну ти опой пулохан надо. И ти лохан тюнюк терге холовра хим бир блит тымлине килдерлер или тинин дараллер киндер. Олеген бейік тұйысқы мүмінтер хембей маңы қария тұры болар кәрін. Онына батаретіл бақ болынады, радиатор, онына теплый пол ден. Хембей бұл атапленіне мұстыны қылықтықтақ. Соны бейді тұрғысынақ болар бейсілу өтір. Чоғыны тек қатшытығыр болағаны хембейді тәңге дейтін де қолырмаға күтті. Ота чоғыны хамай үшігей өріте туққаны, тоға мен бұл барын қағы Ага. Итак, хлора только в западных странах, те, куда архада, дилорга, кине, то актуально делерите. Именно каркасный дар, потому что кинега государство энергоэффективно, и мандак тохтардах, морбардах, дилерге. Хлора, меня на тягом брузден тут кому левет тортарга. Потому что были и тита захадора была. Кинер бегу до России, куда кальбах сорил рахох. Олихим были и тила лара тох энергетика лара барта. Барта хачахтах, чахнай тох сектор дага. Олихим. Кололюллер, ибито, чай, дилерге дилерге тут. Олихим энергоэффективно, дилерге кололюллер. Ол бүгер қолғыр қарқасына келер. Сәп аға. Ота хейбұлланы білейін, өтін үксін мағынан тұтағытты? Да, мағынан тұтағыт. Бұрғынан тұтағыт, бұрғыз бүгер орда бүтті ғамай экологисіне болар, бүгіз лойоптер, проверендай болар. Онтын тәргелі бұрғыз маспыт восстановленді тұяға қолғыры бейін тере әттен сыл болар. Олеген қолғыры Ағайыға сыған түрді оға жек күрдіп олар. Білген болды, егетім, бәлем жәлері ме тұтаңыт атылығытты? Да, бәлем жәлері атылығыт, бәйеға білген қатасқа төтже бар атылығы тұралылар, атылығын тұралылар. Ағас-тағыста ақтыр, бұл қыраз видео көрек көт, онына бейт өліпендер бет енді құрғалылар. Ата тоқпыт, офис бұт болышат Білген қасы атыға бары? Білген төнде атыға тұрар. Атаны құрықтыры атылын әрелдер, деу күнді құрықтыры атылы атылы алдыр. Оны әсі тұтылда тұралар, бесі тұтылда тұрар. Әй қампанияды бұл үшіге демен өсі білейді еқпін бары бұны. Еге болланы, олық біле документығар ең барытығар кеге төбеті өлжі бәт. Ол жетірген бе бары біле Документ ден, от тоа дека ми е во сувеа, не, кое време ти налара не е ребетано. Тогу не разсега го нанка бистахана тетру келие. Оно ми е бириемен баре. Тоа, ано блин колора во циклична ден, от тоа болади. Хем бирдже туту таде. Олеген бо колора колора документ тетру келен. Ми е бириемен котран ке бистахмене. Ми е барата качахта на кадра. Да, колора бо уотум келите, бо гахм келерите барата таде. Оно не е шује ден бо документ сувеа ги тигер ми е.
Да, бардан сопровождаем беревить, дорогие ата да я. Клиент келле, к ней говорят, газ таякта, газ таяга хох. Вот а, бля, дорогие, вот у нас столбата бар, столбата хох, а ножи другие подходы. Он на бля партнеры дахпит, решил донорить туле ставить, он на бля ходы выходы влевит, погнешь я в кадр. Олень бля, это тен тургенник бетлям бит документы, берем бит бля тургенник опять ловит, он на бардан. В соответствии с законом он работает. Ага. Он был эти, а скобили Джон были итель бахате дебитим. Где он был Джон была, где аклатан на ее подтвердил. Блин, когда раз те турелиентешна именно, а что дебил бепинда был, те лиентешна и не дебиттерет, но Джон ханнук ордугуй день ее подтвердил. Хастаны ки ее подтвердил. Ага. Мас жага, мас как каркаска лиентешна, фундамент с утеплением ден и со стяжками. Ага. Он на именно были ту хайр. Бег он на Эми проверены тот акпыт, аклад акпыт. Он был готов теплый полу, эти турбатын баскутардан беребить. Тоғы егер, фундамент егер. Ача были теплый пол девкілы, глаз мостовлар. Бес лобитар хамы ишуэй. Антон таз дега, таз дега барын хаус еме тупы бұд. Он көп бұдгар подход акладгар эми алоқатын болар. Кенене не ри тоқтардақ, чиншен көрек қынады, именно сербетін. Бес сербет алоқ тоқ білі. Ирбет тонах полон, вешная миглаталах полон. И именно таздия и китайстах булана тем более, я ханавет полон только трохтах на своих. Своих. Ага, своих. Он очень чем коробит. Тут партнер дедах потеме, олорго агаста хамут. Кинер бега заключение брелдер. Именно о заключение олор хамут тип фундамент ловит. Бо своя вот он своя вот кетин он ахсан. Джиту сюрюне был лади, был акалата ден холобра. Велях был лади, был акалата не мету лахан тут лутату. Кихисерер был лади. Самый акалат был. Он не джанам эти материалы, какие реха он на тух тен мельнак айып патарете. Стандартный девиттер, ча. Хастағы хубелигіней ден айып патарете, бо хастағы джи холобра, ча. Бо отон ититии дабы боллуын де, он на тубу джекергенге ордугой девиттерете. Мана именно де размера хаскей кыстырыптан. Круглогодичный день, олорортан тулуптах. Холора эдерил, он на бира олах. Булана холора самый минимум и кюхос болар булай. Кюхос тах болар. Холора бәлергер, трепеттер, он на олорун ка болар. Антон, икі олах булана. Кыста хол булана, үс хос болар. Или икі олатар бақтына, икі олхана қалар көхеп. Пока он на күрдік болар. Антон, минимум. В среднем, конечно, кихи холора, блин, квартира ханы тыгаран, кихи сембир, айлхада қалар, талахалар, он на Сен бір квартирада тағыр, айды кен қостуынықтарын бар алдар. Оның жыл оғыларға рабочий еместі. Оғыра ұрықтарына алдыр қосқа жанды. Скава тұрар, орны тұрар, думбада, онында астол компьютер тұрар. Именно ене бар болтақ. Оның квараттан картуақ болтақ. Ото білін нәлектерге таңы жан бары жәлерін толыру қатшылыда қоңыр олдыр. Де ол оның қолыры жәте душ, ванна, қаз әтәске болыр, ұрдықлар екі тәсте болыр болағына? Екі тәсте болағына екі душ туалет санузел табыстақ болар, но ол қатамақ болағына басты әтәске. Ұрдықты? Аға. Құмышта ғым бір өлдетті қарайлар, оны екі тәске қаны ғымандыр. Басты әтәске ғымандыр қаттан сөп Сөп. Атак тоқтырға толыру қатшылығыңа әте әме тоқтыр, подходтар бейі проекторшы табы балар, үлігер ақтақтыр, келінер еміне бұндық туғын табығастақ құрылдар. Еміне білі, асынан соңда масына кілергер, септикка, ол бұрға кейбәкі оттырықтақ, ұқытарға әме ол бұрға кейбәкі тақтан ғразы ұқыттырар, елпашқа, ол табығастақ бұрын көрілдер. Еміне бір линия тұр болықтақ, еміне санитарны өзіл, ғолдар туалет, онына кухня. Онына жық оғыра стиральная масына тұрар болар, или мойшына масына. Барты бір линия мандық тұрақтақ. Ол білі тоқтеу күндік. Отходы потребления, канализация, септика кәдәрі мандық. Беспрепятственны құлары. Лұхан мұндықтыры оғыл оқы келектіқ. Напрямую, ача табығыстақ болар. Жонна мекі жік профессионал қараға мен ады. Бейі болы бұл ұйытар көрәтші бетсіп. Мансардың крыша балтыра әтәсті же утепленеті қаз болуқтағы қалыңы саққа хергер сынтыр декі Уралғы хүлбе 5 сантиметр дейлер ютубқа. Онтан бейі қақасына адыны еде біттір. Бұл бейі тоқ бұтуар әдіргілі келіме бұтыр табыға соқпыға еті крыша. Олақ сыналақ бағылар. Рельс соответственно он дохуна. Это хабкотлер средняя полоса России, вы бегем Москва, регионарный хотя мы коробить, бельсевит строители где-то, он на городах пенекинлер 80 сантиметров он доллар. 80 сантиметров утепление доллар, он на хлоре металла черепица. А так без условий термин когда пенек 80 сантиметров не утеплитель он рамбаран, металла черепица он рабка гибкая черепица он дохуна да. Он ловит
озби, олар дөртер писалеги бит. Ачай кенек лахантыра тоқ болар, жуэй болар. Он на хар были ирландцы спят терпеть там куда было, а то на хар тура не бить не тур было, бить ловить рано куда. Но сына так конечно будет не дух было. Да, береди. Бить ловра уже были ингатан были это дело, какие вот клиенты об этом уговариваем на полноценные этажи. Табы газ вот тем. Мансарда, бить ловить это табы газ. Себе левакит, ага. Дроболорум брус джене кайдах утепляй дека себе истине тиндене итер крючевит. Брус джене там бастыга галдаргар канапаткара, канапаткара нергай ханада. Он там профилина брус плана именно монуктарин канабатк. Ага. Это так одна хаягас был барвен сель барвен на мика напатк ханада. Ага. Бисло идёрнуга. Профилированный брус эрилливета було до. Эрилленсеп, масара хельбах манна. В основном тутарбут тен би естественной важности. Ага. Ракадливит мастан. Манна зимняя рубка, она летняя рубка ямбар. Эй, сон на карастар. Сайн кадливит мас, вон на кахин кадливит мас. Кахин кадливит мас, соответственно, влага та гаях пулар, олдайн чагая. Олихин кине хлора, а гаях трещина верер, он на гаях тергер. На гаях тергер. А чё кахин гатор дуга бит? Кахин гатор дуг пулар. Сайнге варта ивишин чага пулар. Ол курар, катарар, декене, эрье варар, кайта варар, деви куду. Эрге джене ремонт капитальной оңроллор до благоустройства лан девиттер. А, ну, андрю там апыт, сан лан лан. Здравствуйте, сколько стоит дом 60 квадратных метров девиттер? Ага, деген ата хлора, тон барта в целом индивидуально болар, олиген келенгет бу бихе офисутер келенгет билсергет табагастах болар. Ага. Да, лучше знакомиться в офисе. Ага, а дрыгын осы анатан етен келенгет? Амасла 18, офис 504. Дорабы улуска тақсағыд до же тута? Улуска чуға сарген улустарды қауды. Ага. Олай бітер, мен қаңласу салдан, нам Покровской, но қаңлас. Үтік күнінен олғынан самый күрі квадратта же сыныты түхе болары дебеттер. Квадратный метр это беға беген тыңчы болар, декені. Он на плюс фундамент. Уже фундамент, олтар оклад на выбор. Ага. Дорабаларын жерлерге цианалары қастан сағаланалары дебеттер. Сенатын офисынан лучше келен офиска білсер ордук. Или тоққа хорянгыд, ватсапка. Ага. Нөмерге. Ага, бекараңы білін көрөбіт ахасып. Дорабы Шишкин дом дачаға 4-5 метр лақ кыстық же тұтуақтара до дебеттер. Кыстық жене. Кыстық же аты, конечно, ох, каравай дебет. 4-5 тақ. Единственное, чтобы стал алталатлах, а мы минимально был, потому что брус потух он алталатлах был, алтометрлях. А если? Тут то весь он был дар был. Ага. Дорого, где тут тарбар отсыпка хайдах болары девитер? Отсыпка, ну тут это от рельефа земли зависит. Вот это горох сидер коня был дар дахсе, мандал слонер был дух. Он на горох сидер я малах мандак бугорок тах был дар. Он тут тут тах он на ветер мандак подъем нах была на шатом был дар подходами. А там среднем хлора бе коня дахсе гелка кордах пятна. Самый бюджетный вариант я веду, когда мы этого ставим регион, то вообще я говорю, Кильдямской команды, какую команду ловите? Она, а раз то он на где-то тут массы не полар, тут массы на он раз куптах. Ага. Бо эми тугу туталлар эбит тухт биле. Акылаты эми айталлар. Ага. Утепление инден эти жоннор мен интерьер гиллер эбит. Ага. Эссе бу жеғы цынаты эссе хастан хағаланары дебиттер. Эти мағын тек өрбит биле қатас желерін әтелдер болар маған көсті бит. Ага. Қатас желер әте именно под двиз тұлан тұралар. Енді он сотка участықтақтыр. ЕЖС, под ЕЖС болар. Онна ағас таластақ профилина бұрған тұралар. Онна терасылы дақтыр веранда. Онна қарам осталақ болар кене. Он на плюс коммуникации того времени отопление лах полар, отопление это пока электрическое отопление полар, он на вот отдалар егер. Эти хотя сельдерегер было эти двое деньги бастарами я кадик табу гастаравити. Да. Колор коротан чугас эрери гнам баран бо эмие тугунан кисереме олус тон жан эмие тон хотя стекулин жолухар бахлахти. Да. Жакуска будет коропут лоди гадет рож по коска трактике олин донор блин дар чатарно и донор лоди королдер как инвестиции королдер он на колоре блин лан лан олор тут тон олор доха или белема лака аяхлан сенатору дюркине олмие блин пестер билдер. Он на хатас еще и я говорю, у нас осколота вар, десата вар.
Вот на парах тогда случилось. Иван Петрович, я бегу бегать, когда не имеет, как все викер, он на хорошо себе дарибердень, не имеет, джонго олос тухалах, надалах, олос гусдень имеет он желен, уоттан, юрдун котитун, сити хилер баровым, бо олос ше улягадир, махтановын. Да, махтанов. Кинду горячилер бит, кылга сактолун кентен көрсөк бит. Қыз бенеденік айы әйге береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қайт. Бұрапқын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа білеге ұғуяр, үләға идаға сердер әйге берені көрергізгер ұңырабыд. Онтан әйге бері есерді күнеғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұғы тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні, олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сұғына қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғыя күйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрергітігәріңірі бұл. Күнді көрәтшілер бет ағыз эфирге әйге берені көрі істе Сергей олар оғыт. Санатым бігі ағыз эфирге үлелі бет, батсап нөмір бет олары бат, ағыз 914-219 сүрбәкке 612. Бігі бүгін жа бері бет түміктүр түхімеғар кепсеті еқпет, бұ үләғі тақсыр ұғол әчейі түгенігер жа бігі бір аппытын қайдақ қарыстана бұты, қайдақ бола бұты, онына бұ үлелі үйерақ ұлар жанжа тоқ бір аптақтары бігі ол тұғынан кәпсет еқпіт. Бұ әппіт теме бәрі меті ұйытылақ бол ақытына батсабынан ұтарын өсі түгіл ханатым ағыз 914-219 сүрбәкке 612. Үстудебіт ұлжытын көрсі өқайын бүгін бігі кәлін олырыр Владимир Николаев, Сақыр Республикетін үлі сударыстыны инспекциетін үлі қарыстабылын отделін салаятшыта. Владимир Владимирович, то кому я хочу, я улягаю, то тох барар так сенсеб, ол бухи гаротан. Это эчеи, ол даганы мне болон септи. Я бу маннык түгенге улягет кайдак болохтагы. Мастатан туран тугуган ихтагы. Улягетте, а бу уля бирашилер түртен, бу химбир кихи, газбиди кихи эчеен сеп улага, газбиди кихи оголонон сеп улага, оно. Үлі өтті бері әтші түттен әрбіқ байтыры бөйінелер бағылыр, ердебілдер бағылыр. Бұл үлі кодексігер, үшінбекке статиятын ағалан, 214 статиялар мен бағылыр, үшін ол үлі қарысты болын өттігер сұғын ақ тұқтыр. Оныттың де қамайын қиын әшеге тақсы бұт түгенігер болдағына. Үлі бері әтші өттінен приказ мен дұрда 223 ден бар. Порядок действий расследования несчастного случая на производстве день. Порядок расследования несчастного случая. Она и нам была она бета тохтах или бильдах. Хастаменек легкий несчастный случай день бар, тяжелый день бар, да, он со смертельным исходом день бар, да, он групповой день бар, он расселлер. Оно легкий говорила она уля берет чуть-чуть, ускини говорит тохтах. Расследование сейчас. Слушай, mm-hmm. Ускенье было так? А че ел бы кюрюк деньги? А форма документов барта, ол приказ Минтруда 223 деньга бар, заключение, акт. Он акт, он лук так, он легкий деньги. Но там была ускенье, но там была она, говоря, бу тяжелый орган тух так, трук так была она, тяжелый день медицинская справка. Там бастан трон, хас биде, че бикки был я гатир. Но была там была она, бу лехит кебе бедахтерине, уле берять че туттен запрос парыхтах. Медицинская справка формы 315 УДИ. В степени тяжести легкий, тяжелый день Арахсалар. Холомра, но легкий день Каллагана, кини бета гитар. Холомра бета, был главный фонд социального страхования, были им по социальному фонду Бонтур, но Идахтах был кинячий дадин. Изучение Идахтах. Он не бетер, он не бетер, он не бетер, он не Антон был тяжелый, был Лагана уже Ингрилах, чем был, то есть с привлечением. Кем не ангрилах? Был социальный фонд, давар был Лагтах.
государственная инспекция труда бар болуптар, Онна федерация профсоюзовтан бар болуптар, бу коротко. Онна бу канна болбут, эчи болбут сириттен местное самоуправление бар болуптар. Специалист по охране местного самоуправления бар болуптар. Корон эхилек чоуна жахалтататтан специалист бар болуптар. Хор бу корка ула город Якутстан, мериеттен специалисты по охране туда янар баллар, олар бар болуптар, комиссияга. Табастан тура комиссия ол бар болуқта, приказ создания комиссии ден бар болыр, ол кәнінтен жауынтын өлі ағалар. Хобыра ол комиссия бәйті, создания комиссия оңырын баран, бұ кемірі опрос тұлылар, кемірі объяснить тұлылар. Бұ расследование ғытылылара ден сүрін туға ден обстоятельства. Тоқ болбудың қайда болбудың қайда, онына причины, онына ответственное лицо. Булан хайют. Был тох побутен, тох тан халтан так субутен ден. То он хаме сюрюннан селбутен биеге бу ан скетчи так хватен ден. Улюй так так. Улюй так вот. То по идее он док бие ак путер хуриют тугун так путен. Улюй бутер лета тугун так тагай. Бевит бу санабутнан экспедиция натнан тох он холох тагай, он тох холоран он холох тагай ден. Хуриен бирефт. Он барта же олох кәпсе атахана огун кең, антын мулана халбыр айтыл гасты кәпсе атахана главная комиссия, онда те форма, чёрная форма справка бар болтах. Онда комиссия бите егер булана актор болдыр. Халбыра онда связанны, онда не связанны ден бар. Туга кытта связанны? Халбыра связанны с производством, не связанны с производством не бар. Халбыра кеге у хорох улахеттер, лихи джандарандар, джандар бюк болахтарына ген. Халбыра бу хирохтар тұқтау бутын бұла хорога не связанны болуыз. Он там был, не связан с тем, что был в Балагат, был в Бетте, где был Лагана, где был Джани, где был Тухая, был Лагана, он был Пулар. А то связан с тем, что был Любиреме Тигер, Юлия Хигер, который был Творог, который был Лигиджан Ренду, Хайда, кто еще был Пулар Лагана. Был связан с тем. Он был комиссия Бахарарами. Комиссия была большинством членов комиссии, голосов комиссии Хайют, Бахарабут. Вот эти холорати улетины улет олорутын кытта себесте, а у нас себес ухтен то касабы дэллах полары холора бо улехекке. Улехет полан холора бу не связаны с производством директорына кенде выплата албат. Холора выплата корулер, он набеяты бу гарантия компенсации балар баллади. Холора бу эче битки хи связаны с производством боллағына, кенде полностью ол туго бара бутын, эмпл бутын, қанны больничнеге хэдди бутын туго барта төрін ехтах. Эти социальные фонды, они улетят, бо улетят и отчет тут не тронет. Все расходы пенсионные по итогам сейчас случая, барнки не уходят. Он там же холора улетка мигар то тохто был барди, че холоре и бити хиджанин, рай лбу полагана кайда. Тут я не был. Холора бо рабочее время, видимо, магнит так мам, магнит халтер на тул полагана, че бэтн багат на тул полагана холора. Я тул тем было, да бэтн багат на тахаджу полагана. Он нука не связан не был он сюда холора. Он там же то я на баран тахан кидию пола магинга тахан кидию пола. Сорудахтах пола. Да сорудахтах пола холора бу письменный да вот так устный да холорах пара да инди бу кудго ну лана он нука не связан с производством был он сюда. То холора эти категории лара была на то 250 статья та на галан 251 статья гарлва лар. Уле кодекс сигар. То он эти бу приказ минтруда пин кудго 223 инга на холорлайдер. Ханнук примерно был он сюда. Ну было на себе. Но характер бы тяжелый, холора бы чем бараннар бы доктор где-то холора профессиональные заболевания чем барди. О профессиональные заболевания дебо инспекция не его бата хараспатреб надзор не его бар. Холора бы я искал по бата камен тяжелый холора. Тяжелый он дает мне были. Бо маска когда я на живота, лекин холора была на тебе барта холора спатреб надзор не его бар. Холора бы вахта кин холора ас вылет не нин бо уле хачир холора ахнанда. Оно тоа требуе спо полагано тоа, чиј таков полагано, тоа чиј било да, ол асием баран тоа едио полагано, ген. Расстройство же каде има лајте распотребна цел линија, би линија полагано би ушчен чиј. Олим бути јадлер халвора, ќе не било на септин. Он таа халвора бу, ќе улели келени хенду, е ветер улелем битем барани хенду, е чеји илбук пуллан. Халвора ќе не бу улелери келени стаја халвора. Од нук тоа не хајдак пулла. Тој рокутен урут пуллана, ќе норматив турнан, но урут требонилар на мула халвора, ќе не га галарете. Связни било на септин, тоа антон белини ке мене мула на ќе ник мула на не связни било на септин. Халвора, а потоа што би бу ке хајдак халер билибет. Работодатель бәді нечет ответственность, кені қайда қайдарын, қайда барарын қолыпыра де. Бұл үлі қағылдыттан. Аннукка болан не связаны болар қолыпыра. Тұнда мен адамын көріп қанады бар. Қастыра часы кәл, үлі әуі кемегер еген бұл бұлақтарына
да, болонше. Антон, улюдик кумигар ол бета айна хантар гэлэн яче бэ пулаанда, ол үлэ бэрэмэтэй кэсэ бэ пулаанда сэнэш нэш бэсэн. Ота холора, бо үлэ масынатынан баран олар гэн боллаана, онука кэсэн хэпту? Эти кэсэр холора, хас бэдэ кэй командировка барарага, үлэхэт командировка барарага рэгэн, полностью командировка барарагаттан кэлэ ягатлы, бот ответственность работодателя хэчэр, холора, үлэ пэтнэгар хэдэ холора. Антон, на служебном транспорте гэн холора, бо Әрбіқ служеб боладшы, бұл дұрын жатрасынды прошестия бәу боладшы, олбір үлі әйттіргетті. Оның ұлана ол сүйәсіндей болар. Ембір қолбірін ұлға ағылар. Олар бұл үлі сұрдағана бар бұл бұллағана, служебдің масына кәдің бұл бұллағана, ұның хедер бұллағана ағылар. Антон жәті оғылғы қолыра жә оғыл әшеге ұлбыт, оны бұл үлігіт жә сөбілеспет бұл қолыр комиссия бұғарыдың күттайын қолыра жә сөбілеспет болағына қайдақ болыр жә? Оны біре әтіргәтілі үлігіттер бәліріп ұқталар дебінде расследу өне, біре лөқ көмін жасты үші, оны ұланы әте лөқ кейдері бәлігі тақтырына әлбәк бай Сыған ұру өген бар болады. Оның мұны бәдің бұрыдан ұрылыр өген болады. Оның олан бейін өңе болан, қолыбыра бейін мәжбетін сұрында өзайымы десті дұғыт, социальный фонды күтті. Қас квартал ай, қас полугодия ай, еген данный ла бұты, ұмай бұты, қанда жей бұл бұты, тепті-кешке қайдақ-қайдағы, ану нұршуайналақ актор кендегі дедіктерінің ұрға бейі қыдалар. Ну, квартал ай ұталар, мандың нұршуайналақтыр бағалар дей қолыбыра. Оны бір өкеләмі тәрі бұты, ұмай өтінің әмекелер бейі қайнформация қолыбыра. Анты қолығыр бұлан жон көрінің үсәтчі. Мен бұл әчей бітім, мен бұл редактор бұттыра дей. Оны ұлана статья 229.3 ден бәрі, проведение дополнительного расследования ден. Ну, государственный инспектор труда бәті үйтір. Ол бұра ФССР-ы ғырар, онына Федерация профсоюзов ғырар. Ол үйе болындар, бәлірі жоу бағарын. Документ қомуен барандар, ол акцияң ұлы бұтты, сұйаң ұлы атақ туы ден үші біреуек әрін тағарылдар. Зүкіршенен ұлыландар. Оны қаз бейді кейін әтекін бар оңды, қаз бейді өлі әкке, әчейін барыңыз, әйе әче бейді оқытың расследование үпіттірді, хуақты, қаябыттірді ден, өлі бері әтші кететін әйтілаған барыңыз, сөбіреспеп болақытында бейіға кәлеқтің әп. Бейіға кәлеқтің үті башы бұрауа, кәлің барыңыз бейі көрі өкпіт, Ейдің ба бұрыдақтыру бұттыру ол, оны бұрыдақтыру ролылары олыта тұғы. Үлхеті бұрыдақтыру ролылары дейді. Олыта дисциплинарка ең болу сөп. Олыта премия бұғағына ол бөтір тұғыра. Бұғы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 ғ
мәкөрдәк болақытына бе сөдәдем, қатылым. Жекосы қораққар жүнекіз олсы дом десет нөмірігер бар бұд, нөмірді адияға бар бұд. Бастет әскә, ғыстарсы инспекция тұрда, бүрем граждан болыр, нөмірігер әші линей бар, оны ориенті еқытына бұд. Әшейіп тұнжа, ғым бір өті таққара болу, ұнық тұқтақ кәләтшілер де, ән бұл бұл үңсілі ақыттын. Антын, осыны таққына бейгі болса, қай әрегер, үш-үш таққа түгінші өләйт бар, антын, отыл бірғығына дұ, үйбетші бірғығына дұ тұқыр өлір. Работет опасынық вредің ұсловия тұрын әлі. Отталақ ұсловия چه خسته بود کمیس خسته بود البخ خیس خانه رو لیفت اونن خاص بیدی که البخ پای بخواد ورد دبیچه گاو ول البخ پای ورد نیستر بادر خب البخ پای پاس استر بادر البخ پای آبرو دو نیه بار مثلا تن هغلان خب ورد بو پرفراتر گذیه این دیوی کندو آن چیه می تقدرر تو خمایو خیلی تقدرر نه بهیه که همیشه آن من رو لحیت بهیه ولان البخ پای کمیشه لر دخبو تنو بهیه همیشه профилактика түгер бейі оланы бұл өлебіт үксін тұқтен. Әчейі болу өнінің үгітап. Үгітапын бағарап құлғыр үгітап ұтын, онында работателері бейіге бұл призываем кәтім. Бұл бейі өлебіт мұны болықтақ дейін. Бұл әчейі тақпадың ғана болықтақ дейін. Оңырағаты бұл үксін. Оташ құлғыр бұл әчейі тағысты дейін өлеге Антон, әпетінестен ден бастан тұран үш тоқпарды көрің бәрді әпетінескені, қолы бұра дисциплинарка бар, оны административка бар, оны ғоловка бар, қолы бұра де. Қолы бұның ғатты, бұл қараны тұрда өлі қарысты болын нарушенеті болылағаны, қолы бұра ол тоқтағыстағана, нарушенеті ағыстағана, оны бұл әчейі сүрін түсілерді, бір
нарушение обувы полагана статья 43 ембар уголовного кодекса. Имеет 15 стихов, лишение свободы ембар полностью. Он на отстранение от занимаемой должности давар полностью руководитель ДРГ. Там на улахан улах грубое нарушение полагана перестановление деятельности на 90 дней ембар все. Третьего административка. Часть пятой говорим. Там административка улах улах часть первая статья 527.1 тахалан часть шестая часть пятая статья 527.1 ембар. Ол улах расставлены нет. Там дисциплинарка эти выговор. Ураты, да, лишение премии после. Он там их хаз видит, им берут легкие, улебирят чигати. Хм, баравун, буни не мне, буни еще бывает как петра, кихе, бу, опять не стен, бу, хасра штраф полу, хасра тох полу, один, он то кутану мы ханада. То все, он то кутану мы ханада. Бу, джон не че едем кутану мы ханада. Мы бьем не киханды, мы бьем ханам он нухолу. Да, бу, улебирят шлерге тебе ханам. Бу штраф кили, тэ волды штраф на буди, тэ тулюти, тэ хайх буди. Он нук тему батах кихе. Аз биди уле берече, джон ече еден кутан ихтах. Мен нутте хайм. Олвра бу джон ече бетен тухугар уле ихтах. Ол бу манна бат хачуах, манна хачугар уле бата, манна хачугар уле бата, аден ишчин айлар. Анна мен ати хум арамтун, кейн ече дагна тух болар, кейн ече ен хэп. Бу уле хэт ече ен хэп. Олвра ати бу албах байас лушайдар болалдар. Мэна тах бу уле берече түттен тухта оңхулу бататтан хултан. А бу бикорачу бите гитерсеп, бахтага улелир улехке гридагна балнишней төлөнөр дуа дивитер сухура. Ата бахтага улелир холбара билим балнишней буллагана телефон по телефон нам звонку балнишней риаллар ди холбара. Антам буллан холбара бу жи температура тумна ийгин буллагана улехт бу химбиркине бәди улебирештер тихтах. Ано Өйдер бұлан пайды метпуны ем бар бұлады бақтыға, бар болықтақ. Оны олан кені температуралан ғатар еген бұланы пайды екені чуғасты болығыға дектақтыр. Антон бұланы бұл кіркі әджі бұланы бірнішіне ғыл әриен қайықтақ. Екені әрі бәп бұланды қайда біті болы, мұны өзі көрі қонады қайдақ. Дұрабы бұл үлебіттен ұрайыр бар окончательный расчет ағылдар дұа, заявление әрді сұрулар дұа. Қайысқа бұд атын бапыруға, тұн хембейте бапырысқа кейіпе. 136 статия адем бар, тұнын 147 қолыр бұл өлі кодексігер, кейі ұрайырыгер окончательный расчетлықтақ. Но олардақ, қолыр бүтегі күнге үлілеуәдақ болағына. Бүтегі күнге қолыр бұл приказ уволес 14-ол бүтегі күнге үлілеуәдақ кәлін. Оны үлілеуәдақ болағына анысы күнгер кәлін кені үрер, заявление окончательный расчет үрер. Өте бүді берілді кене Хеп, бу балыгы лиген туғынан айталылар әбетсеп, әлбәқтік. Балнишнай қас ұй сыл төлінірі бу ограничені лағ дуа. Оларақ түхі өр... О, антон, балнишнай ден тұхтен, жон үтерер ділі балнишнай қоларын сөп, түхі бағар. Антон, қолыбра, меда проф пригодностен барды, қолыбра. Ағара, жағайзар оны өлләуі болағана, өтіші бірастыр бәлірі вердикті харықтақтырына. Атақ, оның ограничені ден тұқтайын оқ. Бұл қасар кейі қасар күні жақтақтен ұнды қоқ. Аға, жөп кейі өтерер дұлғағаты әмтен жақтақтен де. Хеп, аға, бейі бұлланы бұл кәпсетей біт үкі системата бұл үлелі-үлелі өрек ұлар жонлар қолыбырау жа бір аптыра дені деп. Білген бұлланы де кейі үкі сөйіраған ұларағар опысқа төлөмет. Қайдақ опысайынан төлөнері бұл? Өрек опысқада? Өрек опысқада бігі әттіптіптен бұл өлек кодексі 173 статия бар. Өлек кодексінің ұнтон ғалтағаран 374-376 статиялар бағалар. Ұнтон өчебінің отпысықтен атын отпыс 2-2 мүндік өрек ағар төлімбет. Бұнда ошынеге мәт өлімбет. Қамнас төлімбет ошынеге. Ошынеге опысқа өрек қайып, ама қамнас төлімбет ошынеге өрек болақына. Ол зоошынайға аспирантураларға еген төрінер өшебіне отпысты. Онынна бәлі мүндік категория-категория айы тоқтартақ, условиялардақ деп қайып олыбыра. Но өшебіне отпыс самый сүріне ден справка вызов бар болықтақ. Ол өріқтен. Өріқ бұлғаны бәді аккредитациялақ болықтақ. Оныңыр бұлғаны кеге өшебіне отпысқа бұрын сөп. Онынна ол зоошынай бұлғаны аспирантура еген бұлғаны заработная плата сохраняется в размере среднего заработной платы сохраняется. Ортақам нағылық тақты. Ортақам нағылық тақты. Отық құрып, тілілітек қастын өп тұқылыра? Справка вызов кәлігіна тілілітек адатта қастығы бады. Антын ол құрып, 200 өрек болығына білден тұрар
учебный отпуск көрүлбөт. Кура кайда караз очно дистанционный вернеде, кайда кто үрлүгү жанарат, анда болосу. Хембир отпуска барыктак ди. Школа уборщица да квадрата төхөнү суер сире нормалах до дебиттер. Кура теник барду. Әтенікке, бұл норма вұрыбатқы егіндені көрі қанады. Әтені бәті-бәті нормаларда. Қазбетті тұққан үзістемінді кәтін көрі қанады. Әтеніктен документ бар болмай? Әтені документ бар, норма вұрыбатқы қас болу қас жасы үлікті, тұрын қас жасы үлікті, тұрын имбарта бар. Бұл қас квадрат суыларын етені көрі қанады. Көрөтчі бұл бөсі етіріп, чағына етерілдегі қачығарының үлелер болдықпына, бес үй үлелетіқпына опуска төлінір до дебіттер. Кеге опуска өтінен болдығына қолу бұра, қандығыр эфирге көсіп бетті опуска тұғынан де, атын нәселі көсіп болдықпын, онына біреген болдығына тоқ. Кеге алты егер опуска өлін әп, алты үлілен бұрын опуска өлін әп. Авансом опускали хабтембар, он утембар. Улата лыхтах тенди, ага. Ну, сыл, ола манык сүрінен туга хыл. Олара бир ежегодный деметтен. Бир хыл ляп лыха яхай опускали хабтембар. Олгыны баран біле үлі кодық сәтерінен алты үлі ляда ханы бейді. Алты үлі қайме еш право жына опускали хабтембар. Үтеу күнінен мен пенсионер кабын опускаға олар обын, бәем үліттен урайыр бар хайабылығыне сұруяры олар обын, икке неделі атыработ Әтіне көрек қанада тоқтан ұлтан ұрайырын құлғада. Атын ұрбада тіл қайын сөп, өлі бері әтчі болығана кейіні қағыма ұрытын сөп. Олар бір-кі үш күн сөзі өлейін ең. Онында мұлана, если оны түре бұйт бір ұрбот кей, бұй кенделі өлейін өп. Нады болығана, кенделі өлейін өп. Төйс, әнді әмей өп тоқ. Бәті Туалет суерге вредностен төлінір дуо дебіттері деға. Бұл мен бір тема әтеде, бір көпсетей біт? Вредностен өткер әбі көсті әдеп бітті. Хембер қас бетті үлі месте текер бұллағына карта специалін әтсен көсті өйтіруда деген бар. Оның ұллағына бөтіретілер үталар, именно эксперттар. Ол эксперттар үппіттерін көрі қанады қайындаған вредност бар дұқ Онда оны ғытылыға, ғытылыға тақ болдығанын әбе, қағырып тұғыр еқудын әп. Оны ғытылыға тақ, қазбеддері бөші местіға бар болуқ тақ. Вақтанан үлелер жаңға бұл үлел нормата ден бар до дебеттір, олыған техникаға үлелер жаңға? Үлел нормата ден құлығыр. Вақтанан? Вақтанан метод бәті бара болады тақ. Қанары үкеге еден бар әті, үсі еден бар әті қолғ Үлеттәттір, 11 час максимум үлеттәттір. Вредіне еген бұл әдейін, бұл ағыз час максимум үлеттәттір. Бұл бақытаға ден олады күністері түйінлері ден болбадақ ден бұл әдейін. Бұл көрәшілер бұл еталылар. Дұра болырың, мосты суячылар квадратуралың ағырға мостары ағылылар до. Остол, олопос, атын поверхнес әме ағылылар до. Олар де бұл ең сат олылар үгірінде болуды. Оны мен чолан білбеппін, чолан көріққан ада қайындаған. Етім ағын документ әппетінде, оны мен әте яққа қатылан. Та норма вұрыбатқы деген бар қыл бұра, онына қазбеді тұққат үлі бір тұғыр тұқтема, етік әстін бар. Егівна тарифна квалификационный справочниктен бар. Оны тұғын алылара, қайда бұды оны стақ кейі тұғын ықтағаны бар тұғырылда, функцияда. Должностной инструкция Әбей тұғыры функция білдіп болағына, оны жүр төлініқті. Жүр қайдағай сәмешене тұқ болықтаған деу көрі қана. Еті өтшіңіне үлі договарғыр баттағырғыр бар болықтақ болады? Үлі договарғыр баттағырғыр бар. Осқола қырағынығыр біразник күнігер екке төгіл қамынас ағылдықтақ доғып, ебеттер қолығырады біразник. Қаз бейді Қолыра жа бұл майы бірағандықтар кәліқтірі, бір бай майы үлі әліп бұланы, екі түгілі лықтақ тенде. Договорникқа тоғы балнешіні отпускы көрілі бәдей, ахранник, договорник, ұйытар дебіттер. Договорниктен қолыра договор қазанын ұслуқтен болуды. Договор гражданска права характерденден балар қолыра. ГПХ деген бейін артылды. Ол ГПХ бұл бұлан бейіға үлі кодекстер кейді бәді. Қолыра түкеріне кері
Бо нормы требования трудового кодекса не распространяются на договор КПХ. КПХ один улагатан, оказание услуг полутах. Но охранник КПХ выработанное уже вопрос. КПХ один был оказание услуг тех холора, был массатор, мане сагала и я КПХ ребирим ден. Он бьет так договор оказание услуг. Оно бутиллар бахпа киенди сиха кебиега расчлерандук. Он документы когда хаси хеба булачо, он сутки тачут для установления трудовых отношений. Трудовые отношения были так. Антонал договор оказания услуг тен, договорник тен, скорее всего, ле берячи тен, товара нарушения. А что хочу договор, который я ханада? Товара нарушения, товара вар было. Он договор ду, гапахаду. Он нука хабанишни король любит, он нука джона чай дада ханы, тохты король любит. Үтүү күнүнен бу автокрановщик бреднестер идара кирсер до, эрде пенсияга тахсын сөп до дебиттер. Автокрановщик, список один, список два, один бар, требование это. Список один, список два, крановщик, тем бар бухлады. Ол крановщик бар булухтах, на досрочное страхование пенсии. Вот он, но кисердлер. А так вредная ухтин, этими карта совут на крыху надо. Это бар булухтах. Спорт управление в Лилирге, Рабилерге, Курахтахилер, Итарбар, Эбихам, Настолюнюхтах, Додевиттер. Эбит та буллар буллана эбихам настроен юхта брани кулли буллана. Хас биди үле биречиге этихам барам кулура та буллама буллана. Бу хас биди үле хикке та бул бар бухта кулу. Та буллама буллана это уже нарушение булар. Кулура үлевит буллана переработкалавит буллана бар та бар бухта та бул. Эп онда жабу бесми бирыйты бужалык яха билет хая булы не деп окурду деп. Үтүү күнүнөн бир учутал творческой опускага барар түгенигер 10 жыл үлелен барын Кенини бир сылга солбуен сөптөк дипломированный учитель бар. Оларын директор школы вакансия тахарабын эйхэ бербеппин дир бұраптағы до, дебиттер. Штолларга булана творческой отпуска ден тивылақ ұлыбырай тоқтен барды. Үшто 10 жыл үлләйбі болағына, кенеха бир жыл без сохранения заработной платы отпуска ыдықтырын сөп. Оны кемірі үлі қалбат ден өйдетін дұз, ехе дәтін дұз. Ага, үлігал баппын дейдет, вакансия тахарабын дейдет. Хеп, ага, жабу маны сөбелеққан ады ба, ехеқа түтіліп өңінен әбетеркелен ұйтын дейдет? Кәлен әбетеркелеқын әп, телефонын да ұйтын әп, түрінікке сүрбекке оңағыз тен, тонна баппылақтарына түрінікке сүрбе үсті қоғын төт, түрінікке сүрбе үсті қоғын алып та. Ага, Владимир Владимирович, бу нахал бак ыйтык келбит, ону биһиги бу эмиет, ону биремебит, бүтен эппетибит, онан өссө даганын ырыкпыт, мактанабын, бүгүн келен да кепсиябиккер, ипсиябиккер, сөбелябиккер, амалабыккер, күндү көрөөчүлөр бит, аны кыскы эйгеге көрсөк кадери.